Shiga hpe hkam dan nga Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, ya ten kaw na, 2023 ning, March ta 14 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn tam dun sa wa na nngai. Ya ten na lu na shiga ni gaw, KIA masat 3 daba masat 27 dap dung ginra kaw, KIA hte Myen Hpyen Gumshem dap ni gasat poi byin ai shiga hte, Htoi Gender and Development Foundation kaw na, mungkan hka shi hka num masat ninghtoi hpawng lamang woi galaw ai shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng Mungdan Shalawp Hpyen Dap KIA masat 3 daba masat 27 dap dung ginra Ulangpa ginwang, Hantet hte Munghkawng lapran kaw March ta 13 ya shani, Myen Hpyen Gumshem dap hte KIA panghpawm hpyen bung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen Hpyen Gumshem dap Hkalaya 78, Hkalaya 83 panghpawm hpyen hpung ngu maram lu ai tai n-gun, 150 jan lawm ai hpyen hpung ni kawn, Hantet hte Munghkawng lapran hpyen shamu shamawt, chyinglau hkawm nga ai majaw, KIA panghpawm hpyen hpung ni hkap shingla gap gasat ai kawn gasat poi byin wa ai re lam na chye lu ai. Gasat poi byin ai hta Myen Hpyen Gumshem dap maga na hkra hkala hkrum ai lam law ai majaw, lahkawng maga na laknak kaba ni hte gap gasat hkat ai lam ni mung nga ai re hpe chye lu ai. Dai Myen Hpyen Gumshem dap panghpawm hpung ni gaw, lai wa sai March ta praw maga kaw nna dai ginra mayan hkan, shamu shamawt chyinglau hkawm nga ai uhpung ni re hpe mung chye lu ai. Htoi Gender and Development Foundation kaw na woi awn nhtawm, March ta 14 ya jahpawt, Laiza muklum, Gawdim pa kaw mungkan hka shi hka nu masat ninghtoi hpawng lamang galaw ai lam chye lu ai. Hka shi hka nu hkan plastic ni hpe n kabai bang na hte hka san seng ra ai, anhte sak hkrung ai ni yawng gaw hka hte sha sak hkrung ai, hka n nga yang anhte sak hkrung lu na yak ai, dai majaw, hka hpe san san seng seng galaw ra ai nga nna, sara num kaba Nang Pu tsun ai. Mungkan hka shi hka nu masat nhtoi galaw ai yaw shada lam gaw, anhte mungkan kaw nga ai hka shi hka nu ni hpe e anhte san tsawm hkra i lui hkrat wa na, wang lu wang lang lui hkrat wa na matu ngu ai yaw shada let e anhte dai mungkan hka shi hka nu masat nhtoi galaw ai. Mungkan kaw nga ai hka shi hka nu ni n san wa sai, n san wa jang she, dai hka dai hpe machyu nga ai shinggyim masha ni gaw e, amyu myu i yahkak manghkang ni byin wa ai, ana ahkya amyu myu byin wa ai, grau na gaw ndai hka shi hka nu gaw e maza ni grai jahkrat ai majaw le, dai hpe e dai zawn re ai maza ni, maza kaw e grau na tsang ra gaw plastic rai nga i, plastic ni n jahkrat na matu ngu ai dai hku na, mungkan kaw e hka shi hka nu nhtoi galaw wa rai nga ai. Re majaw anhte ndai Laiza muklum kaw na ndai, dai ni na mungkan hka shi hka nu nhtoi hpe e galaw ai komiti hpung i, shabi shatai hpung ndai ni mung i, ndai ni na, dai ni na yaw shada lam gaw ndai Laiza kaw nga ai hka shi hka nu, Laiza hka hte kaga ndai hka ni i, hka chyang hka ni, dai hka ni kaw nga ai plastic maza hpe e rau sha hta na matu, hte e, dai ni hta ngut na asan re na hkawng ya tang ya san na hku n re sha, dai ngut ai hpang e ndai maza hpe bai, dai hka de e plastic maza hpe bai n kabai na matu ngu ai, arawn alai hpe anhte galai shai wa na de anhte shakut shaja let e, dai yaw shada hku na i galaw ga ai ngu. Lamang hpe daw lahkawng garan na galaw ai re, daw langai hta gaw kyu hpyi ai lam, mungkan hka shi hka nu masat nhtoi byin wa ai labau, tsun dan ai lam ni galaw ai rai nna, daw lahkawng hku nna gaw lawk hte lawk, Laiza hka, Munglai hka, hka ya hka hte hka chyang hka hkan e maza hta ai lam galaw sai re hpe chye lu ai. Dai ni galaw ai mungkan hka shi hka nu masat nhtoi hpawng lamang hta, Laiza muklum kata nga ai mungshawa ni, KSCU dat kasu jawng ma ni hte magam dap makan dap de na saw shaga da ai salang ni yawng, marai 250 jan sa du shanglawm sai re hpe chye lu ai.